piari hamamatin itu kata Yesus alani taparadi maroha do pikirata taparadi nak tordita di nama dohoti do di napayhut-ihut si taunon itu kata Yesus hobar di perpunguan nahomon alani perjulu martang yang nahom maita salhuna. Amin. Mari dihita sian nomor 22 ayat sada 2.4. Yesus kenang mana dosa Jongjong mahita saluhut na di bagasan hahohomon. Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amin. Nagabi Panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorop miya lihamateyan, di dia pangagoon mu alibanua toru, tadehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, o Jesus biru-biru ni debata namamorsan dosa nami, na jongjong dohami di julom marningot ho na tergatungi, takas dohuat tu si hami habi bernit ni na tinaomu di dolok Golgata, tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hamamatemi, asima roham urupi mahami, asa gabe upani alo jaon muhami. Amen. Hudul mahamu salutna.
Tatangihon mahata ni debata na tersurat di Rom 6 ayat 3 sahat ayat 5. Naso diboto hamu doon, sudah hita nasa naung terdiri di bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatian na dohita terdiri. Atong naung tertanam dohita rap dohot ibana marhite-hite padi dioni, tu bagasan hamatian, asa marparangi hita di bagasan ngulu na baru, son Kristus naung hehe, siyan akan namate, hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang gonunga sa kabona hita dohot ibana, dinarak matei hita rap dohot ibanay, suang songonima hita nang taringo tu haheon na. Amin. Mari dihita siyan nomor 24 ayat sada. Gorga maturoham alia kaama parsinua tunas, uhiron matutordim alia kaina parsinua beu, pakilalahon maale siya dosan parpangarudok na togus, ida matuhatay sirajaibot, nungagatung ibana di silangi, bigi masimaribun, nunga dipangiar Jesus soarana, tangihon masibijaon, nunga marsuara nagogo ibana madok, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ali debataku, muasa tung tadi konon muau, debata ditadikon debata, ditadikon, nunga ditadikon jolma ibana, nunga ditadikon nakasisiana, gari mataniari inunga neng manilu manadikon ibana. Idahamu majolmai, ninna silatus na sangapi, behaya ho tadi konom mudoi dohonot tama patut matong parmudar honok kuna tinaon itu haki asa marpakor honi dinguluki alani ihu pauduk nama si majujukku upatuki ma panailiku upahusor-husor mana tinaon ni Jesusi anggia jupangan tua ahu anggia dapotan ngolu au sian siaginon itu haki asa hisar tordiku siala parsilungunon nai dang terbaik somar sinunuto nauga nupari di si ulu balangarion molo hupaheba-heba nguluku dohot sileapon ni tuhaki amang begema tarhira tolu dohata na makakam partinaonan ni tuhata rodi hamamatenai songon batu mardalihan naso tarsirang patut mata teopi makuling maho Tuhan sia silangmi mananginangi dohami na dangolon nahudul pual-pualon natidang pangaleleaon ala ni dosai iya sitolu hata na ginoaran odeng akaon managabe hata mutiha
ni si taonon ni tuhatay na parjulo gabbata. Hata hebir doy na madok patarbatu na nilapis dohok marmer habang sa paruhuman nagjinuguhan ni Silatus laho madabu uhum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada marohambang ihut-ihut tuhata sa liling di paruhumani. Imana naing suara honon ni kabataon. Pahut-ihut masudi hata, licing-licing, dohot rehe-rehe ng tijur pe na masa di kabataon. Dua via dolorosa. Tuhutu hatalati doon na madok dalan si taonon, lapang haber niton, manang dihata adung didok may padang harurobur. Ima dalan na binolus nito hatta, mamukadung ape tu takuhuk manang tu situ malhan nito hatay, hau pinorsilang nadudohi, tu si takinon ni rajatay, saha tu pamajalan na. Paihut-ihut manamasa di si, asalam paltak, holong ni roha nito hatay. Napatuluhon Golgata, narodo hataon siyan hata Golgolet, di hata Heber, manang didok Gulguta di hata Aram, madok partakurahan, inganan hapajalan ni tuhatay. Di sima tuhata paujukon ulaw pakokopon nay, paihut-ihut manamasa di si, ang giyak lang gomal turoham, hasesaan ni dosa, pinatupanay. Maridehita nomor 76 ayat 2. Idama nunga dibuan beto hatay siyan porlak Getsemane, jala di pasahat tu tangan niya kapanguhum. Nunga sahat iba na tu gabbata ima patarbatu paruhuman ni Silatusi. Pulut na irohana majakot tu hatay, naong tinali jala tinogu ni situa ni malim, rapdo situa ni bangsoy, marhiti torop akka na marpodang, jala marlobut-lobut. Aha masodohonon nito hatay, hira na do papanamu dohamu hehe marpodang, jala marlobut-lobut manakupao. Nunga di pareso si Hannas, si Kayapas pedangolo hatinggalan, di patulod do Jesus tu debatasi parngolui, pola di ribako ni bana pahianna, ala ni rimas na tu Jesusi, di tijuri na sida mabuhina, na deba manopuk, jala na deba nari mangalicingi, si boto surat dohok na toro pipe, pauru-uru Jesusi. Aha upam di roham ali panguhum, molo de geon nito haki patarbatum namar lapis-lapisi. Song namar tata supik ko paida-ida tu haki na tinogu tu jolomi. Dia maulim molopola iko jongjong tu haki di jolom ali latus. Silatus na holongat di pangkat na mabiar mida Kaisar jalan na tagi mabuat rohani na toropi. Puasa palosong musitua ni malim dohon na toropi pangiar suara nabe martuhason na sotuhas tu Jesus na somarpipoti na deba maddoksyan na sida si pabalik-balik bangso do Tuhani na deba nari muse maddok na di oray Jesus do mangali hugugun tu Kaisar ado muse maddok na di do Jesus do ibana raja jala si pangguturi do
iba na marhite pangajarion na. Dang buhay be pahohomom musude pamangan niya kapanuhasi na sumalinon. Ali Tuhan, buasa mapula-palua somu be silatus na bisuki, marsuru tuhaki, asa dibuan tunahinosoman ni rohanai, ima si Herodes parjahati. Wala nala dibigi hodo latus sian na sian Galilea Jesus ki, mangajari, hape gabe pitor taringot roham, tu si Herodes nahinosomami, nato Petro mardalani tu Jerusalem nariburi, damar salisi dohamuna selaun-naun, tuani ma adong Jesus atelatus, asa adong pasuru-suruamu mabuat rohani si Herodesi, buasa, ida ma, nunga di parekele-kele si Herodes Tuhani, ayla si tutudo rohana, ay nunga na niya leleng na naing idaon na Jesus, jala idaon na niya tada si patupaon na song na binigi na selaon na gudang-gudang disukuton si Herodesi, hape na pasobutagas na do, alanido bayan na so dialu si Jesus ibana nanggo sakababa. Lasro hamali Herodes majalo haroro ni Jesus na tinalii, alaniya hado, alani ribur ni Jerusalemido, alaniya ha, pabuama. Oh, ala naong berengom murutar de si patupon na, ala nong dibigiho baritana. Ida mai, amang dangol nai, ikko paluomo mahape Herodes tuhaki puas pais, pahay pahulu, paulaulaom ibana, son na di pasangapo, hape na mga leay, na mga rehey doho. Di paulaulaho mga lehon abit na uli, hape na paururuhon doho. Amang dangol nai, pojot so na bolon, sukot so nagijang tuhaki di bahen ho Herodes. Tua hape so tapil tu dia peso laku. Ahama pola alitonomu abit na argai na potari tu tuhaki. Dang na mga leay hodisi. Inang ida ma nunga di pajatar si Herodes tuhaki rapdo solidarunai. Songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii. Songoni mahape di bahen ho ale Herodes asalok kang hosom naung lilingi tu silatus. Oh latus, buah bahen mauhum nasitong tutuhakin. Pola mapabek kuhom munatigori, siani si homar siajar ale latus. Pasobwom musala na somar pipot. Tung barani pulut maroham manogu Jesus ki huhut mangalicingisa. Tang digerekon hoa te alilatus pabahenan ni soldadui. Ida ma nunga didadani nasida susang duri jala di paula di patupalhon tu Jesus ki. Baju da pipe dia litordo tu daging na. Da hinagok ni pangalea yodoi. Oh latus. Tai lihom ma dan nunga ro opuapi parsinoduk bolommi nunga donok pardi hutami ida manunga sahatu patar paru humami tunggani borum si Claudia Procula nasai busi saon jala bubuaso di labung mi da diusi podoto ho di dok sotung di ho halak partigori ai macesusa situtudo au naborngin ala ibana ninna do. Buasa paula sobegyomu ilatus. Tarhonado pe di paluto akasitua ni malim rodina toropi. Tarhonado pe homar si juguhon. Nunga di dokhon yan nasitong. Ay di parhato potodo pola rodi tuluhali madok. Tangadong dapotaus sala ni halahon. Diuda kokomu se madok. Tangadong parulan na mabahni bana marutak kosa. Salpui dang sobudo peroham gabi di doko mamuse ayah hado najat di bahen halahon dang jupang ahu di bana na tau gabi marutak kosa. O latus dang barani ho makajongjokon na sitong matangka mida rupa ho tahutan mida bohi.
pirni rohami paluason aka suara namar surak-surahi. Ida manunga Roma nosak-nosak akan atoropi. Na tua-tua dohot akan aposope. Bigi suara nai, oruk nai. Gari suara ni si tenggar di banua dang pola songoni. Ronggur nama-nama niala. Hape suaranya kajolma doi. Tangihon ma dadi dokdo. Persilakon ma. Padau ma. Pusa ma. Sobu matong roham alilatus membuat aik mamuri tangamu. Ala na sutar begi hobe surak-surak ni natoropi. Alelam gada do kaorna. Anggo hurang do pediho aik latus. Aik lau mamuri tangan mi. Bidang do pe laut do tau ingananna. Diri puho iya sosian namasai binahin niyahi. Dangol nai. Porsuk nai. Agan pediuji ho alilatus madok. Lias doa usian mudar nion. Hamudo nasaridisi. Anggo dinatoropi murado alus nai. Dadi dokdo. Marsapata tu hami dohot wienakon nami mamudar nai. Nunga humitir iba managam ahama puas ulaning sian pamangami alilatus. Amang oddo hape. Buat kamu may bana. Persilaku kamu ma ay nang jupangau salana. Purut roham alilatus pabor hatot tuhak itu silangi. Nunga dilicingi ho ibana. Hape licing-licing mangojar jala pataruh tu silangi do dibahin ho. Nang pe so jupang ho salana. Wasa maso atures honomu. Wasa maso dia turehon roham. Sonanggo dia buresoko mamereng soldadu. Naro manaho pitu haki. Porsuk nai. Ida manunga dilicing itu haki. Naso olo mangaloi. Pamanak matang gurung si mador pinai. Nunga tung marlilit-lilit bogas ni sabok-sabok nai. Licing-licing namar palaiti. Nunga hona sabok-sabok namar mata huli-huli. Martang gurung huli kulingi. Nunga marsasak dilibas son tutang gurung nito haki. Ida ma nunga mabugang be. O manisia di sulu balangari dapatut maide honomu. Maridehita nomor 2 ayat toli. Paula solida hodo tu haki ngunga dilasahi tajom-tajom naisu ganisung sangduri amang ima hape gabe tu palmu ale tu hakku amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tu ima gabe tu kotmu ngunga disoro tolongi ngunga dilasako tu sung sangduri di simajujung nai dangol nai nunga manirisi jala manete hisongon aek na siya jenggar mudar siyan si majujung nito haki pare soma nunga marhipal-hipal be si manaruk nai ay marbersahad do tu si mudar nai patut mahape dia dehon akan aporsay sungsang duri dito palhon pangicahi tu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiako idi taukon ho tu hakku alani hajuk katokku
alani hupuji ho tung maribu hali do. O latus, o si tuani malim, tumakom madiho si Barabbas si partodosi, si bunuh jolma pangguturi anggotu si sona di dokodo muli madamang topok majabum dinani dokmu tagonan si Barabbas di palua. Pardosa na sumalini di hasiholiho. Hape anggo Jesus na somarpipoti iko soroon mu jalati juram, iko lasahammu, iko leaanmu, iko pasia-siakonmu. Ahatagamon rugim ale di bahe Jesus ki. Daholalla badohot pasu-pasu do narosia tuhaki. Giahan hodi natama ale situani malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaur sude mudarmi. Anggotung tusunge do damagopo mai. Nunga sak mudar si majujung ni tuhaki. Mabahenok ku mangapusi. Tung pindapungu pe sadok saputangan ni manusia. Dang tukbe angku mangapusi. Rohaku, roham nama nabui mangapusi. Sila motokku nama natuk makoisi. Nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alani patut do ikon ede honoku. Ede nomor 72 ayat sana. Idama tung pasobo-sobo mo do pe soldadui nunga loja nunga mahiu tu haki alai pulut doroham alai soldadu palaluho tanganmu nagitali tu salop ni tu haki manggiti kroham ubain ikot patu pastapommu do pe si mangarudup ni tu haki naswadong do habidingan ni tangami pasobutaga sotu tu haki nasora mangaloi nasongo biru-biru na sehohom maradopon si gusting iban. O Jesus biru-biru ni debata laho maho. O Jesus di parsipal peho say manaw doho dang manang makuling pamanganmu. Songon biru-biru doho na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting iban. Tung naso dibuhaho do pamanganmu. Dada nasotarbain honian tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan lau madopang akka pangguturi alai manau doho. O Jesus biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus na mamorsa dosa ni hajol maoni laho maho. Patut matutudi dok akan aporsiai na lau do biru-birui mamorsan akka dosa. Ni nasa hajol mauni di benget ni rohana di porsa do sahitai di leho do dirinai tu tangan ni pamunu di taoni do na berniti rodinatos hosanai di dok naing porsanokku. O alitodiku patakas mana niai ni tu haki pareso maluhut na sap mudar do daging na Sahir hodok nai modar sude daging. Perjolo gabbata. Gabbata na soolo do hoho na tijur ubain na
pabaliom tijur ni natoropi tubuhin ito haki. Pamanat pamangan ni soldadui. So di boto memang tudia bahenon na tijur na nialap ni dosa sian si talbeon nai. Idama nungadi pa hure sialap ikaw nai songon na mabebeati. Di pabursikom ma izurna tubuhin ito haki. Bohi na labok malilong, bohi na basari. So heamar halikingi ala ni namuruk saya lemdoi. Hape idama nuay nunga sapti jurbay. Bohi na minari so jupang harukut na nilate dohot hosom disi. Garitu sisian na so heapola salpu hatani. Gariada tahe. Say lamot do bohina rodi na laho mamuri pat na sida pe ujui. Ang gunwaing nung ngamarlanga ni jala sapti jurdo. Paputus maroham mangedehon ede nomor 17 ayat 2. Dua via dolorosa. Nunga niri pumotok na masai. O Jesus, dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol ni nani aemi. Hape bereng maumanisia. Nunga disoro jala ditogu Jesusi. Songon biru-biru na tinogu tu pamotongan puhut manetehi mudarnai. Via dolorosa. Lapang haberniton, padang harurobur. Nunga modar daging nito haki, hape pamanat ma. Puasa tung pasobuam mudo petu haki mamorsan silang nai. Tiang nabalga, naong pinasabani, hape nuaing ikon ape mai tutakuhuk nito haki, naso marnangonibe. Nunga maheu di pasipal-sipal, so malomang guit bei daon, alay tunguduk do manuhuk silangi. Bering ma, nunga borhak iduk ni soldado ni halak rom, nunga diajak hodanay na tuiti, ihud do tusi aka soldado marlotom-lotom patnay siyan las ni rohana sidabi, rapdohot aka sinjantana pe. Hape adong ma deba musedi pudini namaniyo papatulis panuratan ni sala nahonauhumi pajenek ma jahama didok dodisi Jesus Nazarenus Rex Judiciarum manang dipapedek inri lapatanna Jesus na siyan Nazaret raja ni Yahudi ihut mamusetusi Jesus na mamorsan silangi na niudurhon niya kanatorop rapdo sarokanan nai solidalu. Takapalang be surak-surak ni situa ni malimi rapdohot situa ni natoropi dohot akasiboto surak pe ay nunga disuhung be Jesus ki tanga dong be alo-alo na sida di rohana hape nunga mulai kahiter si mangarudop nito haki nunga daol-daol si mangidona naman niop silangi nunga marjogal si manarupi
nunga teluk besi majojak nai idama nunga neng tukap ibana nunga soson tu haki tu jolo diojar silang na laborati hape marpalait dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hicat alai dang tarbaheb be dang marnangon be dang terpaida-ida akainaina boru-boru perbaria namang hutu Jesus ibe nama saing gabe marsaburan maiduna sida be tu matangis mangadungi tu haki hape ruar dope panurangion sian simakudap ni tu haki madok unang maaw tatangi si hamu ali boru Jerusalem dirimu na madohot anak komuna da dirina di sariho jumulo alay na toropido na rumikot anggo ibana di patutoru do jala gabi pangoloy pay mamate pola tung mate tarsilang dia madalan ni narohani solidadui anggo silangi ikos sahat do tu Golgata tuani madisi si Simon halak dagang pangarato na siyan kirenay dohot paksa gabe ibana madigogoy na sida mabuan silangi idaon song nasi roham di Jesus kiali soldadu hape dada na marasi ni roha ho hape alaya satung ikos sahat do Jesus ki tu partakurani di dok roham asatung haru di parsilakon nangit tuat manasida sian duluk sioni nakok mamuse turobean ni partakurahani nunga madok sahat nuaing idama nunga sirungum sude akan atoropi asa haru di ida nasida be di pajalhon tuhaki tolu Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani Golgata Gulgolet Gulguta lapatan na partakurahan agan pe adong dua nari na tarsilangi ima akaparjahat di Golgataon tang adong laho rohani halak pay nodur tusi ay pangalahon ng somal do si songoni alayang go tu silang nito hatay silang na sohya masa do pay halongangan bolod doy ay anak ni debata tarsilang o Golgata wasa magabi partakurahan ho iya tung siya rupampe tarida donian ay madabu tulpang tugabo mardomu do rupa tu pangalaho iya rupam da mardomu do tu pangalahom garyada tahe tardokdo madabu gorga tu gabo mardomu do goar tu pangalaho goar mu pe Golgata lapatan na partakurahan ahamatagamu nubay songoni goarmi adong namadok hodo ninna na manabunihon takurak ni siyadam na parjuloy hape balaw soma na naing manabunihon ng takurak ni siyadam na paduahonin pulut roham naing manabunihon takurak nito haki buasa mapasobom mo soldadui marhobas mabuat tokok na dohot labang na nagadyangi amang idama ditinggal hodopay tarhonado petahena diba mabuat tua anggur na marsaur pogo amang dagabi songon ubat si pamate pakilalaan may asaw nang diay tu haki di rohana na berniti halay diri puhoma ale jaloon ni tu haki anggur si palecemmi dadi bereko ditulak do si lehon-lehommi ay dung di ida dang di jalo ibana jaladang olo ibana manginum o alimanisia ni siulu balangari tung tua anggur na marsaur pogo mahape si lehon-lehom tu Jesus na mamorsan dosami yang goau ikon hulului maaik sorbajati
lao pasobu uas ni tuhaki. Nuaing palaluan mo matangamu nagirgir manokoki ali soldado, ay sedia huroha di jalaho upam manokokon labang mi. Wasa mapasobom mo si majojak na naringgas mga laka laho marjamitay, nuaing ditabat. Amang, ida ma, nunga dibuat labang nagadjangi. Tusohi itirdo tangam mi ali soldado maniu labang nasongoni gadjangi. Nunga dipadonok ko tu tangan itu haki. Ida ma, nunga diatuk doh tokok na tu silangi. O Jesus, si mangidom na sa mamasu-masui, ikon labangon may. Amang, nunga marlajak mo dari siya si mangidonay. Maniris dohot siya si majojak nai, dangol nai, bernit nai, porsuk nai, dan naholak kacit bay, alay nunga tung mga rota ni nuaing, tama mataw kuhoni di bagasan rohata, dinatay dehon edeon, nomor 21 ayat 5. Nunga dalam tunakok na mata niyari, ida manunga pupulsiya manugot na, nunga jongjong besilang nito haki, nunga gatung Jesus anak ni debata dihaw pinarsilang, suko tu langit, sodais betutano, nunga ditonga-tonga ibana. Saut maibana nuaing gabe sipadomu jolma na dirura pertangisanon. Dohot debata amata parholong na di surgo hasunangani. Hape ihut do pemuse dua nari perjahat tersilang makaliangisa. Ida maribur na iyak kapay noduri. Aka situan ni malim do si boto surat. Situan ni natoropi rap mangupirupirhon ulu nabe. Hut madok akahata nabe. Lau paururuhon Jesus madok. Peho na mga luhay bagas joroy. Jalan apa jongjok kocca di bagasan tuluari. Palua dirim jalami jurmaho sian hau pinar silangi. Nang dunggaung tuhaki ale situani malim. Nang sobu dope roham. Buasa se baba ammu dope. Sai pabebeatammu dope huhut madok. Palua dirim molo natutuho anak ni debata. Mi jurmaho sian hau pinar silangi. Aka soldado ipe dohot do paururuhon ibana. Dibuat do abit ni Tuhani. Dibagi-bagi ma. Didabu do pe todung na tu sape-sape nai. Opat do soldado i. Ba diparopat ma abit na. Alay tading ma sape-sape na. Kitu na do goarna. Todung ma dibahin lomar bagi-bagi. Dada ala ni malomar todungi ali soldado. Dada ala ni pareta ni iduki, alay tung napasauton lomo ni rohani debatadoi, ay tersurat do dibagi do abit na, todung do dibahen taringo tu sape-sape na. Gari dongan na tergatungi tahe, parjahat na sumalini, dohot do mangaliay ibana. Asanung nga tung sange sude horong manipalhon, icahicak tu ibana. Alay sakababahata pedang
di buha pamangan na, di paula so di begedo suara ni natoropi, totong do hata holong ni roha haruar siya pamangan na, tua ni madisiho ali parjahat na sadanari, ay muba doroham siala silang ni tuhaki, tua ni maho mamicang dongamu parjahati, tabudo hatami madok, dang dia biari hode bata, atik perap honau hupita. O Jesus, ingo tahu dung sahat ho tu harajaon mi. Nyan ang goro hamadok, damangot tahi mabugang nai. Ape ang gotuhani, tenang do marsuara siya silangi. Silang mi, ido haluauki. Edet tanamurol ponom ayat 5. Silang nalaliyay, odolong ulong bukit, malabuas sodokit, di na sudah bohale, Yesus Yesus kaunoni, o malong ulong Begema nunga makuling Jesus odo hatana siyan silangi. Aleyamang marpamuati maroham mida na sida ay dang diboto na sida na binahin na siday. Dang daw de batasyan ibana songon pakatayon ni napadu-padu buhi do suara ni Jesus di dogma aliyamang marpamuati maroham. Dan haruar siyan matamual holong ni roha doy. Isi manatuk madoksoni. Halak na mga lasahi ibana, na manilakon ibana, diodihod dope jala di paramoton. Aut songoni Tuhan, nunga dohonokku, aliyamang sa luluhon mapabahinan na sidai tuaw. Dohonokku ma, ali di bata, parbadahon ma badakku. Hape yang gotuko gukhonong do haholongon na badia siyan Tuhan Jesusi sa songgopi sa bongoti roha do todiki aydang diboto na sida na binahin na siday ahape niyan na so diboto situan ni malimi alay di paula so diboto bedo hape agan pesongoni dang marnamotok holong ni roha ni Tuhan Jesus ay bidang petao ubidang doholong nai, bagas pelaut ubagas doholong nai, tibo pelangit tumibo doholong nai. Situtu do hatakon tuho sadariod dohorap dohot au di paradaiso. Tu parjahat na di siamunido niyan hataon, alay tuhodo tuau dodeba pangunaina. Dahata si pangalaboh ito di doy, aut datuau dohonok kuma, sideyang pangulunan may, lapatan na pangalapan hosaluja. Siya di matagamon boy puas hata si songoni, holay siyam matamual haluaw ni doy, dang olo masohot mual haluaw ni, mamaorhon pasu-pasu tunapaubahon rohana, agan peditanoon, tarbigi suarana alay yang go isina nunga di paradaiso ido ban na didok sadariod do horap do tao di paradaiso agad pe dihawido peho gaung-gaung ali parjahat alay ala di paubahoro ham ala ni inunga tubu haum di paradaiso ni debata sonang naiho dapatut ma edehonom munian sonang dilabung Jesus, sonang narotusi. Unang beho mabiar lau madapotoni, totong di johon Jesus, sa Roma hotuau, tadikon hahulomon, jala haposi au. Di ma inang anak mi,
di ma inang mi. Dang di palikang inana si Maria iya tong tapuk ni pusu-pusuna naung gatung disilangi. Di pamana Jesus doi di dogma di ma inang anak mi. Da jamita persauran naroking doi asa marpartalian hasadaun ganup na porsia di bana. Dirahut ni silangi. Nunga madaw-daw jong-jong akka naman ada Jesusi. Songoni muse nang akaparopuan na manghuton ni bana siyan Galilea. Muhammad ahe, dada tiala roha, ay gari si Petrus pe, pola di papuburahod diri na pabuan na soditar da Jesusi. Masih haison api siyan gurung-gurung na do ninna rohanabi. Alayang ko si Maria inanay, rapdo pariban na, do si Maria ni si Cleopas, do si Maria Magdalena, jong-jong do di labung Jesus na disilangi. Dang tarpabereng-bereng Jesus be ina pangitubunay, songoni muse dohot ina ni si Maria, dang tarpaida-ida na be anak siubeo sinua beunay. Di sini libas soldadui lasak-lasak na tu Jesusi. Di sido songon na ditutup ponulos na itu si majujung na unang di paida-ida. Olat di sini padonok soldadu itu Jesus anak nai. Nunga marlubok tarok-tok na madok. Matagamon na naing bahenon na. Wadop pomaroham inang. Out adong anak mo na songon sagak ni panabian. Lahone tutoro ni si tumadok. Daikon maheu ho paida-ida hotsa. Dang tarurubi si Maria be. Hola nilunay na di poro. Pola hira na mahiyang pariluiluan nai. Mamerengi ma Jesus. Gabi marsuara madok. Di ma inang anak mi. Pos maroham. Pirma todim. Mauas ahu. Di jolonyo di lehodonya sinumon. Alay dang di jalo. Hape nuang nunga di pangido. Da saud do son na tarsurati di para narubi hian taringo tu ibana di nanidok ni parpesalmeni. Merus do gogokku songon ngar-ngar. Jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku. Jala tu orbuk ni hamatea di papodom ho ahu. Jesus mual ni hanguluan ni boru Samariai. Nuaing gabi mauas. Songon na dipuru dihilala. Mamiltak mata niari. Mangotahi mabugangi. Lam sidung mudar nai. Mardurusan siya bugangi. Mudar madihilala. Songon nasukot na madihilala sialap ikaw nai. Alani mohop na. Gabi di juhon Jesus mauas ahu. Asa saud do sobu uasu ia mauas pe Jesus. Tang pola bedohot au musema juhot di ujung nila kaku mauas au. Tutu godang do na huhawaso di portebion na mangiliason. Alay nuaing gabi sobu may sudena. Ala naung di porsan Jesus di silang na uhut madok mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ali debataku. Muasa tung tadi konon muau. Nunga song halak-halak na terpujung. Songot tadiang nahapuluan Jesus di silangi. Di bereng humaliang hola ni bana na mapujung di hawi. Tu dia hoalia kasisian na serap dohot ibana na selaun nai. Nunga tu dia hoali Petrus. Dadi dokoro na sotupa tadi konomu ibana. Nunga tu dia hoali Lazarus. Nunga tu dia hoali akana bosur siala roti si saotik na siya Jesus ki. Tu dia ho ali manusia. Di ida matugijang. Songon na dipatait de batabo hina. Dungi mangangguk badar may bana. Angguk badar na badia doon madok. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ali de bataku. Buasa tung tadi konon muau. Dada na mamuray. Dada na madele manang mamula si Jesus di angguk naon. Asa tung paltakdo tahilala bagas ni pakahulong ini debata di pakokop nai dihita.
Ay songonima bernit ni si taunoni ala ni dosata. Ala ni akadut maho aleto diku. Akahitir maho ubegi angguk badar na badiay. Ay hohiado tama mangangguk koni ala ni hajahatonmu. Hape nunga di joluani anak ni jolmai mangangguk koca. Ale amang tu bagasan tangamu mahu pasahat todiku. Yesus na burju maramai. Yesus anak si Pangulo ii. Dangdung makalupahon amana na di surgoi. Sian mula ni ulaon na. Sahat rodi ujung ni ngoluna. Saitong do ngolu na marpadapotan tu amai. Nuaing pe. Dang tu hamatiani diodoton todina. Dang lupa ibana pasahaton arta na umarga itu amana. Di pagonggopod do tu amana na di surgo ito dinay di dokma. Ale amang tu bagasan tangamu mahupasahat todiku. O hamuhuria ni halak Kristen na badia. Nunga di joluani anak ni debataso aram majouhon. Asa diingot ho pagonggopon ngulum. Doho todim tutangan niya mata na di surgoi. Si tong do molotapar hatopot, marhite ede niya ka na porsiay, marede hita nomor 323. Adong doa mana di surga. Tuhan Jehovah di mata dijaga lama. Tuhan mana di surga. Nunga marujung. Ahadu na marujung. Nunga marujung akaulaon dohot paraluan nai. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taunon nai. Ada orang so di pauduk dope si majujung nai. Nunga mulai madeli matanyari i. Marsinodang. Gabi makulum ma sadok tanoon. Dang terpaida-ida matanya ribe tu haki na segatungi. Songon na maila matanya ri marnida bohi na say marsinodang na say laon. Di songgak sinodang ni asiniroha ni Jesusido sinodang ni matanya ri. Ujung na gabi di pahohom matanya ri madirina. Mula dong siyan hamwali jol mamanisia parhapis tara portibi madok. Gerhana ni matani hari doi uji ma pare sohon tutikina manang na cocok doi jepek do alus tu si madok dang mula dong do pesian hoa le portibi na mangilas madok timus ni dolok marapi na mapultak doi tangihon mapadok ni parpade bisuk madok dang atong aha doi makolom matanyari i gabi makulong masadok tanoon. Gabi songon na alang sutarida na matuhatay di silangi. Ali matanyari. Buhasa somakido beho. Tagamon nang ditataphodo. Na somakido besi malolong nito haki. Nung nga mamirong humaliyang. Di sima di pagogo. Di pangyar Jesus suara na madok. Nung marujung jadi tosma hosana.
jongjong mahita saluhutna martang yang di bagasan rohat tabi. Maredeta Jesus Kito haki si palua todiki. Jesus Kito haki si palua todiki. O nabernit madi taon hoto haku di silangmu. O nabernit taon, oh Tuhan, ku di silangmu. Dinalau to sosam, dinalau to sosam. Dinalau to sosam, dinalau to Betahita tutuhata nagatung di Golgata. Betahita tutuhata nagatung di Golgata. Saita jakon mahatana na mabuan haluaon. Saita jakon mahatana na mamboana luaon. Ditodim aliamang, ditodim alinang. Ditodim aliamang, ditodim Hudul mahamu. Nung atos ho sani Jesusi. Nung marujung bedibahin ho ale Tuhan. Alay ida ma. Nung alos gudang nang jumulo borhat manghuton ho. Sian bagas ni halak Kristen di Portibion. Sian ruas ni huriaope nung atorop na laho madapoton ho. Boha. Nung arap ho aliha holongan doho Jesus mi naung jumulo borhat siyako. Ahadula baku sian hama matemi alitu Yesusku. Ahama upaku sian padang haruburomi alitu haku. Ingot ari hama matem ni naaka naporsea naparjului. Pasolhot mahama matem amang inang tu hamamate ni Jesusi. Ia hamamatem ali Jesus. Gabi hamamate ni hamate aku doi hape. Ima hamamatem ali Jesus. Gabi pitu hamasukaku doi tu surgo hasonangani. Ay marhite ido di paradiho inganan na sonang. Yanggol letnan ni soldado na majaga pamajalani. Gabi dipuji do debatanin na do. Tutudo halahon na tigor roha. Jadi sudi na toropi marluhut may nodur.
Marsitopu kadora nabi marnida namasay laos mulak ma. Alia kaama parsinuat tunas, alia akaina parsinuat biu, alia kasyadusan, dagan semulak kita siap punguan na hohomon, jongjong mahita ditorun ni silang ni tuhatai maruji-ruji, tila bumi o Jesus ki, tung namardami rohai, maporus holso-holsoki, lam tutiur na rohaki, lam gada las nang rohaki, dung ho hutada Jesus ki. Tama makoron las ni roha, do dihita hamamate ni Jesuson, ay diukap dihita dalan tuhaheheon, siyan hamat matetta, dohot siyan hinabon ni naung jumulo moding siyan hitape. Nuaing pe, patut mahita manopuk adorat tabe, laos mangedehon, alani jongjong mahamu saluhut na, tadehon Eden nomor 78 ayat 3. Leon matuhami sidarion hangduan siapari. Sesama dosa nami son panesa nami. Idosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihong tupangunjungan. Balua mahami siyan pangako. Ay horo nakuna harajao. Dohot aku, gloria sangat salili. Didongani asin ni roha, talup ni roha dohot dame, siyan debata amata, dohot siyan Jesus Kristus anak niyamai mahamu, mar hite-hite hasitongan, dohot haholongon, amin tau dehon amin. Oras madita sa luhut na, mulak mahita di bagas sedami.